bona. Pirchì non ci portu dinari ca chiddi. Ma lu sapiti chi io sugnu tignusu? Lu sapiti chi io sugnu tignusu? Pi colpa di fimmini. Io sono un tipo molto schietto, anzi schiettone. Dal matrimonio me la sono sempre cavata per un pelo. È un pelo oggi, un pelo domani, un pelo di ccà, un pelo di ddà, e mi stai niente. Ora vi racconto una antica, antica filastrocca famosa, che io ho personalizzato. Un re befè, chi parla naturalmenti un tignusu, un mio avu tignusu. Un re befè. C'era na vota un re befè, biscottu e minè, chi avia na figghia befigghia, biscottu e minigghia, chi avia n'aceddu befeddu, biscottu e minè. St'aceddu befeddu, biscottu e mineddu, na vota scappau, befau, biscottu e minau, e chiancìu la figghia befigghia, biscottu e minigghia, chi persi l'aceddu befeddu, biscottu e mineddu. Ma lu truvau un tignusu befusu, biscottu e minusu, e ci puttau ô re befè, biscottu e minè, dicennu: Me re befè, biscottu e minè, io ti dugnu l'aceddu befeddu, biscottu e minè, ma tu m'ha dari a to figghia befigghia, biscottu e minigghia, pi sposa befusa, biscottu e minusa. S'arraggiau u re befè, biscottu e minè, ci dissi: Gran tignusu, non è tignusu. Gran tignusu, befusu, biscottu e minusu. Perciò, pi n'aceddu befeddu, biscottu e mineddu, t'avissi a dari a me figghia befigghia, biscottu e minigghia, pi sposa befusa, biscottu e minigghia. Ammuta e vattini, gran tignusu, befusu, biscottu e minusu. Prima chi t'abbissu un calciu 'n culu, befusu, biscottu e minusu. Ma a figghia befigghia, biscottu e minigghia, ci piacìu u tignusu befusu, biscottu e minusu, e lu vosi pi forza pi maritu, befiddu, biscottu e miniddu, cu tuttu l'aceddu befeddu, biscottu e mineddu. E accussì si maritaru. E ciao. Continuo. Ora, ma siccome u tempu passa passa e mancu ti n'adduni, pirchì si na passa non ti veni assolutu. Infatti, nun è tempu d'aspittari tempu. S'hai tempu e aspetti tempu, perdi tempu, pirchì aspittannu tempu, passa tempu e veni tempu, poi nun si cchiù 'n tempu di fari 'n tempu chiddu disidiratu.